Carrington Cellars, sydd yn ironic efo'r enw fel la, a wedyn mi, a bod nhw eisiau gwneud y tŷ yn dŷ preifat preswyl iddyn nhw hunan lle, werthon nhw bob dim, a dyna pan bod yr auction wedi mynd yn ei flaen lle. A na fo, o ia, a wedyn, maen nhw'n deud, o'r un toriad papur newydd a deud faint oedd y delyn yn gostio, de. Dwi wedi cyfieithu hwn, ond maen nhw'n deud, er fod chwalu'r casgliad enwog o gelfi a godrem y diweddar Mr Booth Jones o hen neuad y Penrhyn yn destun gofid mawr yn enwedig i drigolion bai colwyn a Llandudno. Mae'n galon ogol iawn clywed fod mwy o enghreifftiau pwysig ac adnabyddus oedd yn arfer cael ei harddangos yn y tŷ hanesyddol hwn wedi ei prynu gan Amgueddfa Genedlaethol Cymru gan gynnwys y delyn oedd yn eiddo i'r bardd cwsg Elis Wyn. Ac so mae'r ddwy res tu allan. Mae'r ddwy res tu allan yn wedi tiwnio rhyw fath. Rhyw fath a un a hynna lle. A dyn ti mewn ydy, da chi'n cael yr sharps o'r flats. Chi'n gallu chwarae mewn mwy nag un cwyrnod heb. A wedyn, yn rhoi dalwyr ddar i ddatblygu hon yn y cwrnod barod. Wedyn, maen nhw'n meddwl, dyna fel mae'r stori'n mynd, bod pobl oedd Elis Sean Shams o'n amachraff. Oedd yn cyfoesi hefo Elis Wyn, dwi'n meddwl. Oedd o'n dylun, ond mi oedd o'n doedd. Oedd i'n meddwl bod yn syllgyrn ma'na, does? Ie, ac oedd o wedyn yn dylunor, maen nhw'n meddwl, yn llys y Brenhines Anne. Ac oedd o wedyn yn gweld yr eidawyr yma hefo hon, ac yn meddwl mwy o sgôp na honna. Yr damcaniaeth ydy bod o wedi dod yn ôl i Lamachref, ac wedi dechrau creu Telyna Teires, a na fodd y cyntaf i ddod ar Delyn Deires i Cymru. Ac unwaith mi ddari gydio wedyn yng Nghymru, a hon oedd y delyn oedd yn cael ei defnyddio wedyn i anghofio am yr ei heb ddim byd. A hon wedyn oedd y delyn, a nes ydi cael ei disodli wedyn gan y delyn bedel yn yr bedwaredd ganrif o bethau. Gan Ffrancwyr yr Erat, dda ni, datblygu hwnnw. Ac wedyn mi oedd y delyn Deires wedyn yn cael ei chyfru'n delyn, dwi'n chi'n bod, israddol iawn tan y blynyddoedd diweddar, mae rhywun yn de. Ac mae... Dwi'n bron i'r grest... Do! Fa'n allan llwyr o gyntaf. Do, do, do. A'r bobl ar Roman i'n der... Ie. Bydd Eldran de, Eldra Jaman, oedd hi'n dal i ganu ac wedi cael ei dysgu yn uniongyrchol yn ddidor. A wedyn mae hi wedi dysgu Robin, hi'n bywyn. A wedyn mae hwnna'n... A wedyn ar ochr arall wedyn mae gennych chi, oedd Nancy yn canu doedd. A mi oedd Lli o'r Rhyferch yn un o ddisgyblion Nancy. Wedyn mae hwnna'n ddidor hefyd. A wrth gwrs mi ddisgo Nancy hogell o gwryl, hogell ar log. Ond oedd y llunin bron a thori. Oedd y bron yn mynd i'r un graddau crwth, lle do'na neb ar ôl yn canu. Yn ar Pribgon. A wedi ail afal yn yma pobl efo'r offer yna. Ond o leiaf yr Delyn Deires, mae yna linin tena iawn iawn yn does. Ond wedyn, ydy'r llunin yna, mae'n bosib iawn iawn wedyn. Os ar rwy'n yn gallu mynd yn ôl i'r pobl oedd yn canu, yn ath yna delyn hefyd. Ydy e'n siap y delyn dweud yn nodweddiadol o delyn dweud, beth y darn yna, chwrdd mae'n ddiar o'n ddiar. Mae osian yma, dwi'n meddwl bod hwnna'n debyg iawn i sgwyd. A dda ni'n rhaid i meddwl y peth o blaen i lygad o'i drwy'n. Dwi'n meddwl ma, dyma oedd y siap y tyl yma, Teires, yr telenolion, y telenor y dall a bollir, dwi ddim yn apod i gan, yr John Thomases a hyn. Dyma'r math o delyn oedd yn hwn ganddi, dwi'n meddwl. A wedyn, dwi'n meddwl bod i'n nodweddiadol o'r ddeunarfed ganrif yn ymlaen, y lli o siar, telen yna, dwi'n meddwl. Mae manna'r Delyna Teires, heb hyn i gyd yn lot mwy plaen yn cael ei gwneud rŵan, ond John Weston Thomas ydi gwneud hon. Mi oedd o'n ddari o ddechrau gwneud y tyl yna mawr yn Sir Benfro. Ac mae hon yr un cyntaf ar y wneud, y prototype o'r un y maint yma. Oedd o wedi gwneud rhyw lot mwy, debycach i rei sydd yn San Pacan. A wedyn,
Mae gael i'r ddynas dwi wedi prynu hon gan i ddynas o'r dychen. Mae hi'n agod y dim a ddari hi ddeith efo sa hi'n prynu gan efo sa hi'n neud yn llai yn sa hi fel dynas yn gallu handlo. Dyna, ond newydd, does dim ond chydig o fisau nes bod wedi prynu. Dwi wedi dysgu cael ei delyn ar delyn bedal, dyna dy hwyl yn ymwneud. Pan mi roedd Nancy Richards yn chwarae delyn dynas ar yr ysgwydd chwyth. Dydy Robin Hilbo? Mae Robin yn gwneud, yndi. Chwyth fyd? Chwyth fyd, yndi, a Dafydd ac Gwynda. O, ie, fysa Dafydd ac Gwynda, mae'n gwneud yn gwneud Nancy. Ydy Robin Hilbo yn gwneud ar y chwyth? Cyr i fod o, falle bod fi'n gwbl anghywir, dwi'n meddwl i fod o. Mae Hiw Bach yn chwarae'r chwith, dwi'n siŵr Hiw Roberts yn... O, ie. A dwi'n siŵr os ddill dillyn yn chwarae'r chwith. Dwi'n siŵr. Mae Rhian Bach, dydy hi ddim, mae hi ar y dde. Ar y dde, achos mae hi wedi cael y fforddiant... Yndi, a telyn ar gyfer y dde di hon y fyd, achos mae'r tannau y llaw chwith, y tannau bas yma, dod yn ei slawr, lle dde. Sae ar gyfer chwith, sae fel arall. Digon tebyg i'r alawon, da ni'n ganu'r plygan arnyn nhw fyson nhw'n dyn y cyfnod yna, achos mae yna lot o alawon, falle da ni'n ddefnyddio ar gyfer dam, dwi ddim bod ar gyfer dam sfeidd yn weddol i fewn ar ydyn, wedi dwedd ar yn yr ystyr. Rhi'n medd y teulu dîr, a'i sefyd, gan bod chi'n gallu chwarae gwahanol gwirnodau, da chi'n gallu addasu i'r llais yndach, da chi'n gallu canu. Tasa chi gwneud yr unig gan ar hon, wel, fysa'n amosib canu rhai canu yn unig sy'n gallu canu efo hi. Mae unai risel neu rychel. Wedyn, oedd honna llawer iawn mwy versatile. Dwi'n gorfod bod yn all yn chan hyd, sy'n syndod bod gymaint o'r pobl oedd yn all yn mynd i gan i'r delyn, achos oedd yn rhywbeth oedd yn professional iddyn nhw, doedd yn rhywbeth oedd yn... A hefyd, mae'n lot haws gan i'r delyn deiraes, achos mae ydych chi'n llythrenol. Mae tannau gyd yn mynd, achos y ronol, os da chi'n sbio, da chi ddim yn gallu gweld y tannau. Watch film and bod yn eisiau nhw wythio ar y ffynisio. Ddim bo fi'n ein effaith. Ie, falle. Ddim bo fi'n.